سلام تخطات نايز channel كما يتخونو تبقى تكونوا ناي وترو تمنيت نايو لومون كم وترو نخلو زيناتنا عالم فتشنا أقداسنا زلو ولا حتى عالم سحيب زلو كمون مرداتا زليو نقرات كنرينا مچم كنتاتنا تزعبي هيدلاين أبزوانزي أب يوكرين زقبر زلو كينات الجد ما نبراشا تغير زلو كيناتيو سترا دي كونه مبزحتو دبلوماسياتنا عالم مرحتنا هاجراتنا بسفل عليه بوتاك خد خلو معرفتو زقبرو زلو دبلوماسي اتقدايتي كم عبار سيز العال ናይ ህንዲ ፕራይም ሚኒስተር ናብ ኤሮጳ ኣብ ዘረሉ ዘሎ ካብ ፖላንድ ሕጂ ድማ ናብ ዩክሬን ዝኸደሉ ዘሎ ብዛዕባ እዚ ጉዳይ እዚ እንታይ ይብል ኸውን ወይ እንታይ ይገብር ኸውን ዝብል ዓብዪ ነጥቢ ተዋሂብዎ ዘሎ ምክንያቱ ቅድሚ ሕጂ ናይ ህንዲ ፕራይም ሚኒስተር ናብ ራሻ ከይዱ ምስ ፑቲን ተረኺቡ ስለ ዝነበረ ኮን ደኾን ንሱ ነቲ ኩነታት ይሽምግሎ ይኸውን ክብሉ ከለዉ እቶም ደለይት ሰላም እቶም ምዕራባውያን ድማ ኮን ደኾን ንፑቲንን ራሻን ይጣልማ ኸውን ከዓሶም ይሓልሙን ይሓስቡን يخدون له مالتي سلزي بكل من قد كريو كم فتنا نزل من قد زي قال لما ጋዜጠኛታት ናብ ውሽጢ መሬት ዩክሬን ኣትዮም ዝገበሩ ወኽንሪና መጀመርያ በዚያስ ከንጀምር ኣብቲ ጋዜጠኛታት ናይ ኤሮጳ ኣብ ውሽጢ ራሻ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ኣብ ራሻ ኣትዩ ስለ ዘሎ ኣትዮም ዘለው ኣትዮም ዝገበሩ ሓፂር ኩነታት ከንርአ commanders and said that Ukraine has no plans to occupy the area long term, but he wants to create a buffer zone to prevent Russia from launching more airstrikes into Ukraine. Now, it's important to note here Zelensky did not cross the border into Ukrainian-occupied Russian territory. ከምዚ ንሪኦ ዘለና ዘለንስኪ ኣብቲ ከባቢ ዶብ ናይ ራሻ ዝርከብ ቦታታት ምስቶም ቅድመ ግንባር ሰራዊቱ ከም ዝተራኸበን እቲ ዕላማ ናይቲ ዝገብሮ ዘሎ ባፈር ዞን ወይ እውን መከላኸሊ ቦታ ኣክንዲ ኣብ ራሻ ኮይኑ ኣብ ዩክሬን ኮይኖም ዝከላኸልዎም ኣብ ራሻ መሬት ራሻ ድፋዕ ገይሮም ኣብኡ ክከላኸልዎም ይፍትኑ ይሓስቡ ከም ዘሎ ከም መደብ ከምኡ ድማ ስትራቴጂካሊ እውን ከም ዘለዎም እዩ ዝነግር DW correspondent Nick Connolly, he has been embedded with Ukrainian troops during their operations in the Kursk region. He accompanied them as they headed for the town of Sucha, just beyond the border with Russia, where Ukraine is setting up a military command office. DW's Nick Connolly joins us from the Ukrainian side of the border. Nick, good to see you. You have just returned from the Russian side. Tell me, what is the situation there? What did you see? Well, obviously, እዚ ጋዜጠኛ ትሪእዎ ዘለኹም ናብቲ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ኣትይዎ ዘሎ መሬት ናይ ራሻ ምሳቶም ኣትዩ ነቲ ከተማ ከም ዝሰኣልዎን ገለገለ ሪፖርት ካብ ዝሃቦ ክንርኢ ኢና እንታይ ከም ዝመስል እዚ ኩናት እዚ ኣዝዩ ሓደገኛ ኩናት ምዃኑ እዩ ዝንገር See, it is very unfamiliar, right? You're seeing these same scenes that we've seen now for 2.5 years in Ukraine, in the south and in the east. You have those abandoned streets, a few old people trying to somehow survive against the backdrop of artillery fire in the distance, except this time it's in Russia. Has to be said, though, compared to some of the places you might have heard of in the east of Ukraine, around Avdiivka, Chasiv Yar more recently, the fighting, or at least the artillery fire, is not very intensive. You don't hear it that often. It does come routinely, but it's not a kind of constant backdrop. But what makes the situation there particularly kind of unusual, and what made the Ukrainian soldiers we were there pretty nervous, was quite how unclear the front lines still are, right? So we know that the Ukrainians have about 30 kilometers they've kind of moved inside the country, inside the Russian kind of territory, but there still are groups of Russian soldiers seeming... So, ኣብቲ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ሒዝዎ ዘሎ ኣካል ናይ ራሻ መሬት ናይ ራሻ ዝኾነ እዮም ኣትዮም ነይሮም እዚ ጋዜጠኛ ምሶም ኣትዩ ነይሩ እዚ ሓደገኛ ጉዕዞ እዩ ኦልሬዲ ምክንያቱ ሓደ ድልዱል ዝኾነ ድፋዕ የብሎምን ኤር ዲፈንስ ሲስተም ኣለዎም የብሎምን ኣይንፈልጥና ስለዚ እንታይ ክገብሩ እዮም ፀገም ክፈጥሩ እዮም ዝኸዱ እቶም ጋዜጠኛታት ኣብ ሓደ ዓብዪ ረስኒ ዘለዎ ኩናት ቅድመ ግንባር ኬድካ ከምዚ ሪፖርት ንምግባር ነቲ ፕሮፓጋንዳ ናይ ዩክሬን ንምስሳን እዩ ካልእ ዋላ ሓንቲ ፍሉይ ነገር ሪፖርት ተገብርዎ ዘሎ እቲ ኩነታት ብሳተላይትን ብገለ ንከታተልዎ እዮም ግን ኣብቲ ቦታ ከይድካ ሪፖርት ክትገብር ዩክሬናውያን ይስዕሩ ከም ዘለዉ ነቲ ቦታ ሒዞሞ ከም ዘለዉ ንኽተረጋግፅ ዝግበር ሓጎስ ጎፂ እዚ በዚ ኮይኑ በቲ ግን ክሳዕ ክንደይ ስቃት ዘለዎ ምንቅስቃስ ምዃኑ እዩ ዝነግር ዘሎ ኣብ ውሽጢ ኣብ መንጎ ክልቲኦም ሓይልታት ዘሎ ምጭፍጫፍ ደረት ዝሰኣነ እዩ ምናልባት ነዚያ ኣትይዋ ዘሎ እሱ ወታደራዊ ስትራቴጂ ክንሪኣ ክንፍትን ኢና መጀመርያ እንታይ እቲ ስልቲ ናቶም ዝኸውን ዘሎ ዩክሬን እንታይ ደልዩ ኣለዉ ራሻ እንታይ ደልዩ ኣለዉ ፑቲን ስለምንታይ እዩ ክሳብ ሕጂ ዝኾነ ግብረ መልሲ ክህብ ዘይከኣለ ብኩሉ መንገዲ ክንሪኦ ኢና እንታይ ማለት እዩ እቲ ዕላማ ቅድሚኡ ግን ኤሮጳውያን እዞም ኤሮጳውያን ዝብልዎ ዘሎ ብዛዕባ እቲ ሽምግልና ናይ ህንድስ ከንስማ
Now, India's Prime Minister Narendra Modi has called for negotiations to end the war in Ukraine. Modi was speaking after meeting with Poland's Premier Donald Tusk in Warsaw. Modi will travel on to Ukraine for the first trip by an Indian Prime Minister. Prime Minister na Hindi ab Narendra Modi nab Poland magasha geyrulo ካብ ድማ ናብ ዩክሬን ከይድ ምዃኑ ዝንገር ዘሎ ናይ ናሬንድራ ሞዲ መገሻገን ልዑል ኣገዳ ስለ ዘለዎ እዩ ኦፍ ኮርስ ንሱ ምስ ፖላንድ ዓብ ሽርክነት ስለ ዘለዎ እውን ዕላማ ዘለዎ እዩ ኪኑ ዝኸደ ግን ስትራቴጂ ኣለዎ እንታይ እቲ ዕላማ To Kyiv, India has so far avoided explicitly condemning the Russian invasion. Modi has been criticized for hugging the Russian president. እዛ ስእሊ ትሪእዋ ዘለኹም ፕራይም ሚኒስተር ናሬንድራ ሞዲን ቭላድሚር ፑቲንን ዝተሓቋቑፍላ በዛ ምትሕቑቋፎም ጥራይ ሞዲ ብዙሕ ነቐፌታ ይወሪድዎ By the way, ህንድን ኣሜሪካን ኣብ ጽቡቕ ዝኾነ ገጽ ከም ዘየለዉ ዘርኢ ምልክታት ንርኢ ኣለና ምክንያቱ ካብዚኣ ትጅምርታ ኩነታት ናሬንድራ ሞዲ ናብ ራሽያ ምኻዱ ጥራይ ከያክል ተሓቋቒፎም ምስዓሞም ከም ሓደ ዓብዪ ሓጢኣት ዝፈፀመ ገይሮም እዮም ነጊሮሞ ግን ልክዕ ምስ ራሽያ ክራኸብ ከሎ ምስ ፑቲን ክራኸብ ከለኹ ነዚ ኩናት ዝጠጠው ክብል ኣለዎ ኢልዎ እዩ ኩናት መፍትሒ ክኸውን ኣይክእልን ናብ ጣውላ ክንመፅእ ክንክእል ኣለና ኢልዎ እዩ ስለዚ ብዛዕባ ኢቨን ምስ ፑቲን ከሎ ብዛዕባ ኩናትን ብዛዕባ ሰላምን ብዛዕባ ሰላም ዘለዎ መረዳእታን ሽምግልና ከም ዘድልን ተዛሪቡ ነይሩ እዩ ስለዚ ስለምንታይ ናብ ራሽያ ከይድካ ረብሓኻ ትገብር እያታ ቀንዲ ነቐፌታ ናቶም ስምዖም ሕጂ እንታይ ብላ ይሓፍሩን እዮም Vladimir Putin in Moscow last month. Now, DW's Shalu Yadav has more now on India's position on the war in Ukraine. Should you be surprised that India chose to support Russia after its invasion of Ukraine? Maybe not after you get to know some of the history of the relationship between India and Russia. Both countries have had each other's back for decades on contentious international issues. One example is how Russia stood behind India on its actions in the conflict region of Kashmir. And India has done the same for Russia. ሰብ ዘይርድኦ መዓት እዩ ዘሎ ኣብዚቲ ኣብዚ ጂኦፖለቲክስ ወይ ካብዚ ፖለቲካ ናይ ዓለም ህንዲ ስለምንታይ እዮም ናብ ራሽያ ትፅጋዕ ዘላ ስለምንታይ ግን ራሽያ ገዲፎም ምስ ኤውሮጳ ዘይኮኑ ዝብሉ ሰባት ኣለዉ ምስ ኣሜሪካ ዘይኮኑ ኣብኡ ይሕሾም ኖ ሃገራት ብታሪክ እየን ዝግዛኣ ኣብ ታሪክ ኣሜሪካ እዛ ሎማ ኣሜሪካ ሓገብግብ ትብሎም ዘላ ምስ ፓኪስታን ኮይና ኣብቲ ካሽሚር ዝበሃል ነዛ ህንዲ ትበሃል ድከታይ ኣፅቂባታ ነይራ ኣብቲ ግዜ እቲ እንኮ ዝድግፎም ዝነበረ ኣብ ጎኖም ደው ዝበለ ራሽያ እዩ ነይሩ እዚ ካ ቅድሚ ኣማይት ዓመታት ዝነበረ ይኮነን ቅድሚ ለተይ 20 ዓመት 30 ዓመት ዝነበረ እዩ እዚ ራሽያ ነዞም ህንዲ ዝበሃሉ ንነዊሕ ዓመታት ዝደገፈቶም ሃገር ራሽያ ነይራ ኣሜሪካ ትማልያ ግልጽ ኢላቶ ስለዚ ሓደ ሃገር ኣብ ታሪክ መን ይሕግዘካ ነይሩ መን እዩ ዝግደሰልካ ነይሩ ፈሊጥካ ኣብ ግዜ ሕማቑ ምሱ እንተቐረብካ ዝሓሸ እዩ ስለዚ እዚ ጥራይ ግን ኣይኮነን ኣብ ታሪክ ትምርክሶም ጥራይ ኣይኮነን ቁጠባ ናይ ህንዲ በለጭለጭ ዝብል ዘሎ ነዳዲ ናይ ራሽያ ስለ ዝረክብ ዘሎ ጥራይ እዩ ነዳዲ ናይ ራሽያ እንተቆሪፅካሉ ልክዕ ካብ ናይ ጀርመን ክቕምስል ይኽእል እዩ እሱውን ስለዚ ራሽያ ዓብዪ ኣበርክቶ ዘለዋ ኣብቲ ቁጠባ ናይ ራሽያ ሚሊተሪ እንተመፂኻ ኸ ወታደራዊ ዓቕሚ ናይ ህንዲ ከባቢ 60 ሚታዊት 70 ሚታዊት ኩሉ ተኣፅዋር ናቶም ምስ ራሽያ ዝተሓሓዝ እዩ ስለዚ ስፔር ፓርቲ ድም ገለ ተደልዮም ካብ ራሽያ እዮም ክረኽብዎ ዝኽእሉ እንታይ ንምባል ራሽያ is a very very important partner ንህንዲ ህንዲ ድማ ኣሜሪካ ወይ ኤውሮጳ ፀቂጦሞም ካብቲ ረብሖም ክተርፊ ይክእሉን እዮም ነዚ ከዓ ብግልፂ ነጊሮሞም እዮም ቅድሚ ሕጂ has done the same for Russia when it came to its invasion of Crimea. For us, Russia is a very valued partner. It's a very time-tested partner. It's a relationship from which both India and Russia have benefited. ረብሓኻ ድማ ወላ ዋጋ ክትከፍለሉ ይግባእካ ራሽያ ንዓናን ህንዳውያን ኣዝያ ኣገዳሲት ፓርትነር እያ ብዙሕ ተራ ዘለዋ ያባና ኣብ ቁጠባና ኣብ ፀጥታና ኣብ ብዙሕ ነገራት ዓብ ተራ ዘለዋ ሃገር እያ ስለዚ ንራሽያ ግደፍዋ ምባል ኣይከውኒ ብምባል እዮም ነዚ ኤውሮጳውያን ደው ኢሎም መጊቶሞምን استراتيجياتهم دما منق كبلي كالون هندبزيا ني بحقي عبي دبلوماسيا وسرح سريهم يم علامهم نهرو بقولو نمعربايان كن هيكسروا من ስለዚህ ني بحقي دليكاي زخونه ወይ ረቂቅ ዝኾነ ዲፕሎማሲያዊ ሰራር ዝባል እዚ او ተኩነታቱን ሓጊዞም ሓቃይሽ ኣሜሪካ ስቂላ ክትገድፎም ናይ ደለይትን ምክንያቱ ንህንዲ ተገዲፎም ኣካል ናይ ብሪክስ ኦሬዲ ጸላእቲ ከብዝሕዮም that's why ሕገብግብ እናበሉ ማለቲ يسعر له كبت كوام كاب راشان كاب تشاينا كبت كوان هندي لعلن تحتني يمزولو زلو بفتو دي بفنش عادي انت دي العلوة منقص قبرون يقولوا غنيم ديمقراطية لزغلت هندي you never know انت قبرو خمس قولوا ميديا سلزلو قالي
but still እቲ ኩነታት ግን ካብ ራሻ ክፈልይዎ ኣይከኣሉን ኣሎ enormously. India has a multifaceted relationship with Russia, which also happens to be India's biggest arms supplier. Western countries may have imposed sanctions on Moscow for its invasion of Ukraine, but that hasn't stopped India from buying oil from Russia. On the other hand, while India may have never directly condemned Putin, Prime Minister Modi has expressed concern over Russia's war in Ukraine. As I have said directly and publicly, this is not an era of war, but it is one of dialogue and diplomacy, and we all must do what we can to stop. Prime Minister ናይ ሂንዲ ናሬንድራ ሞዲ ናብ ኣሜሪካ ኣብቲ ናቶም ኮንግረስ ተፀዊዑ ንክዛረብ ገለ ብፍሉያት መራሕቲ ብጣዕሚ ንዘገድስዎም ዝህብዎ ዕድል እዩ ኣብ ተዛረበሉ ዘበኑ ዘበን ናይ ኩናት ከም ዘይኮነ እዚ ኩነታት እዚ ድማ ብዲፕሎማሲ ክፍታሕ ከም ዘለዎ ንመን እዩ ዝዛረብ ዘሎ ግን እቶም ዲፕሎማሲ ዝበሃል ዘይኣምኑ ብጀካ ኩናት ካልእ ረብሓ ካልእ ኩነታት ዘይርድኦም እቲ ኩነታቶም መሊሱ ክጉህር ዝደልዩ ንዓታቶም ክዛረብ ዝፍትን ዘሎ ኣብዚ ስምዕዎም is ecstatic over Ukraine's incursion into Russia's Kursk region. President Joe Biden proudly told reporters that their attack had created a quote-unquote real dilemma for Putin. ከም ንሪኦ ዘለና ነዚ ሕጂ ዩክሬን ኣትዮሞ ዘሎ ኣብ መሬት ራሻ ኣሜሪካ ብጣዕሚ ሕጉስቲ ምዃና ምክንያቱ ፑቲን ነዚ ንክገብር ክሽገር እዩ ስለዚ ኩሉ ነገር ንፑቲን እስትራቴጂ ናይ ኣሜሪካ ንፁር እዩ ቀዳማይ መደብናቶም ንራሻ ካብ ኤሮጳ ንምብታኽ እዩ ነይሩ ምክንያቱ ነዳዲ ናቶም ክሸጥዎ ተኮይኖም ኣበዮም ክሸጥዎ ምስ ራሻ ክወዳደሩ ይክእሉን እዮም ናይ ራሻ ብፓይፕላይን ዝመፅእ ናቶም ብመራኸቢ ዝመፅእ ክወዳደሩ ይክእሉን እዮም ስለዚ ነዚ ክበትክወሎም ካልኣይ ናይ ራሻ ወታደራዊ ዓቕምን ኢንዱስትርያዊ ዓቕሚ ናይ ጀርመን ወይ ናይ ኤሮጳን ኣዝዩ ሓያል ስለዝኾነ እዚኦም ድሕሪ ብሓደ ኮይኖም ክስሕንዋ እዮም ስለዚ ኣብዚኣ እውን ስለዘይዋፅኦም ኣብ መንጎኦም ኣትዮም ነቲ ኩነታት በቲቖሞ ማለት እዩ ኣብዚ እዋን እዚ ድማ ነዳዲ ናቶም ቤላ ገይሮም ይሸጥሉ ኣብ ዓለም ቀዳሞት ነዳዲ ዝሸጡ ኮይኖም ኣለዉ እሶም ተኻልእ ዕላማ ናቶም ራሻ ከመይ ጌራ ትዳኸም ዩክሬን ትስዕር ናይ ግድሶም እዩ ንኣሜሪካ ኖርማሊ ክትስዕር ኣይፀልኡን እዮም ግን ቀንዲ ዕላማ ናቶም ራሻ ክትዳኸም ኣለዋ ሰተ ዕላማ ስለዚ ናብ መሬት ዩክሬን ናብ መሬት ራሻ ኣትዮም ዩክሬን ክሃርሙ ከለዉ ፅቡቅ እዩ ንዖም እፅዋይ ድማ ይሓብጥዎ የለውን ሓቂ እንታይ እዮም ክገብሩ ዝፍትኑ ዘለዉ ንሳቶም ከምዘይ ይፈለጡ ከምዚ ሓንቲ ከይፈለጡ ከሉ ዩክሬን ባዕሎም ከም ዝገብርዎ እዮም ንዓለም ክእምኑ ዝፍትኑ ዘለዉ Meanwhile, neocon blowhard Lindsey Graham praised it as a brilliant and bold operation. Despite the euphoria, however, the White House and Pentagon are simultaneously trying to distance themselves from the incursion, telling reporters that the U.S. didn't play any role in planning the operation and wasn't even consulted beforehand. Today, we're going to fact-check this claim. So, ሕጂ ናብ ጣዕዶ ኩናት ንመለስ Watching Sky News now then, Ukraine's president has visited the border area with Russia for the first time since Ukrainian forces crossed over into the Kursk region. Let's get more on the situation in Ukraine. Our military analyst Sean Bell is here with us. Talk to us about these latest developments then. Yeah, good afternoon, Gareth. It's been interesting that because this is a secret operation by Ukraine in the north, trying to get information is quite tricky. We're hearing all sorts of counter conversations. Russia saying they're pushing the Ukrainians out. Ukrainians saying they're still expanding. At the moment, it looks likely that Ukraine is just expanding slightly. Ukraine has been blowing the bridges, as we've known. Russia's now been building pontoon bridges to try and cross. Ukraine has been targeted. እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና ብሓፈሻት ምዕራባዊ ሚድያ ነዚ ናይ ዩክሬን መጥቃዕቲ ከም ሓደ ዓብ ነገር ገይሩ ንዑ ጥራይ ክደጋግም ዝውዕል ዘሎ እታ መሬት ሒዞማ ዘለዉ ኣዝያ ንእሽተይ መሬት እያ ንእሽተይ ክፋል እያ ናይቲ ኩርስክ ሪጅን ክብል ከሎ ንእሽተይ ቦታ እዮም ሒዞም ዘለዉ ቀዲኦም ኣለዉ ክዝረበሉ ዘይክእል ግን እቲ ሚድያ ከምዚ ፍርቂ ራሻ ከም ዝሓዙ ገይሮም እዮም ዛረብዎም ዘለዉ እንታይ እዚ ከዓ እቲ ሓደ ካብቲ ዕላማ ናይቲ ዝተገበረ መጥቃዕቲ ንናይ ሚድያ ሃልቂ ተባሂሉ ወይ ከዓ ነቲ ፒኣር ዝብልዎ ንኸምኡ ኢሉ ስለ ዝተገበረ እቲ ነገር እቲ ከም ዓብ ጌርካ ለይቲ መዓልትን ክትዛረበሉ ኣለካ እቲ ሓቂ ግን ኣብ ድሕሪት እዩ ኩሉ ግዜ ኣብ ቅድሚት ሓሶት እዩ እቲ ሓቂ ግን ኣብ ድሕሪት እዮም ዝዛረቡ ሕጂ ስምዕዎ targeting those, but frankly up in there we've heard of no major muscle movements over the last 24 hours. And this is this hatched area up here, is it? That's the hatched area just above you there, yes. The main area fighting down the Donbass we're focused on down here. Clearly what the Russians have been doing, pushing very hard toward Pokrovsk down here, down in the south there. That's the Russian forces are only about 6 miles away from that now. We're hearing that Ukraine is actually evacuating its people from the area there and they're expecting So exactly ትውግእ ትቐንዲ ውግእ ኣብታ ዓውደ ኩናት ዘለዎ ኣብቲ ቅድመ ግንባር
ምብራቅ ናይ ዩክሬን ዘሎ ናይ ዶንባስ ኤሪያ ማለት እዩ ራሻ ኣብኡ ትደፍእ ከም ዘላን ሓንቲ ልዑል ኣገዳስነት ዘለዎ ስትራቴጂካዊ ቦታታት ንምቁፅፃር ቀሪባ ከም ዘላን እዩ ዝንገር ዘሎ እዚ ድፍዓት እዚ ድማ ዩክሬን ብዙሕ ገንዘብ ኣፍሲሳ ዝሃነፀቶ ድፍዓት እዩ እዚ ድፍዓት እዚ እንተተሰይሩ ዝሰዓረሉ ዘላ ምክንያት ድማ እቶም ኢሊት ባህልቶም ብሉፃት ወታደራት ናቶም ኣክንዳ ኣብቲ ድፋዕ ዝከላኸሉ ንዖም ወሲዶም ናብ ራሻ ወሲዶሞም ስለ ዘለው ስለዚ ኮንዶ ኮንቶም ራሻውያን ናብ ኒው ይመፁና ኢሎም እዮም ሓሲቦም ግን ፑቲን ስለዝፈለጦት ስትራቴጂ ናቶም ነቲ ኩርስክ ሪጅን ኣብኡ ዝሓንፅንሑ ብካል ሓይሊ ገይረ ክዋጋኣኩም ኣብዚያ ቅድመ ግንባር ግን ግድን ክንደፍእ ኣለና ኢሎም ድሮ እቲ ኩነታት ትሪኦ ኣለና ደፊኦም መዓልታዊ ናብዚ ከይዶም ይብሉ ነዚያ ዜና እዚኣ ንእሽተይ ገይሮም እዮም ጠቕስዋ ቀንዲ እቲ ዜና ግን ኣብዚ ዓወት ኩናት ናይ ቅድመ ግንባር ዘሎ ራሻ ትደፍእ ከም ዘላ እዚ ዜና እዚ ክዕበጥ እዮም ዘልይዎ እንታይ እዮም ደልዩ እቲ ኩርስክ ሪጅን ዩክሬን ደፊኣ ቦታ ተቆፃፂራ ቢንቶ ኣቃፂላ ከምዚ ገይራ ገለገለ ዝብል ወይ እውን ኣብ መሬት ራሻ ትማሊ ጃቤክስ ናተይ ፖስት ገይረ ነይረ ናይ ነዳዲ ቦታ ከም ዝሃረሙን ብርቱዕ ዝኾነ ሓውና ተራእዩ ከሎ ስለዚ ናይ ብሓቂ ናብ ሓደገኛ ማዕዘን ንኸይድ ከም ዘለና እቲ ከምኡ ዓይነት ቪድዮ ኣብ ኤክስ ናተይ ኢኹም ክትረኽብዎ ትኽእሉ ኣብቲ የማናይ ላዕሊ ኣለኩም ላይክ ግበሩ ማለት እዩ ናይ እንግሊሽ ክፋላት ትሕዝቶ ዝገብሮ ዘለኹ ብፍላይ ናይ ኤርትራ ዝምልከት ድማ ኣብ ድራር ፎር አፍሪካ ዝብል ካልኣይ ቻነልና ተዓፅዩ ነይሩ ሕጂ ተኸፊት ኣሎ ኣብኡ እውን ንገብሪና ፕሊዝ ሰፖርት ግበሩ ላይክ ምግባር ኣይተቋርፁ The Russians to move in on there, and we're also understand that about a third of the Russian effort on the front line is actually in that one part. It's pretty clear where they're focusing their efforts. If we move even further south as well, we reported the other day about Rostov, about the Ukrainian drone attack on a Russian oil facility. That was a few days ago. It's still blazing, and to put it into context, there are 20 of the 74 fuel storage areas there on fire, over 500 firefighters. So it's a very dynamic battlefield at all. The one question that comes to mind though is what is the Ukraine strategy at the moment? Why are they doing all this stuff? Looks very like so እቲ ዕንወት ይግበር ኣሎ ይሃርሙ ኣለዉ ክልቲኦም ወገናት ድማ ብብርቱዕ ይተሃራረሙ ከም ዘለዉ ኢና ንርኢ ዘለና ናይ ዩክሬን ምህራም ንኣሜሪካ ኣይንታያን ክሪኦ ከለኹ ናይ ራሽያ ምህራማ ግን ኣሜሪካ ሰለብሬት እዮም ዝገብርዎ ዘለዉ ኤሮፓውን ከምኡ ዩክሬን ድሓን ዋላ ተተሓምሸሽ ዝዓይነት እዩ ኣብ ነፍሶም ስለዘይኮነ ግን ነፍሲ ወከፍ ተቅርፂ ወይ ይኹን ዕንወት ኣብ ራሽያ ዝወረደ ነዞም ምዕራባውያን ብጣዕሚ ከም ዝሕጉሶም ኢና ንርኢ ዘለና እቶም ፖለቲከኛታት የድለኩም እቶም ህዝቢ ከምኡ ይኮኑን እቶም ፖለቲከኛታት ግን ኣብቲ ውግእ ደሞም ዝተፀየቀ ኢዶም ዘእተው ስለ ዝኾኑ ናይ ራሽያ መጥቃዕቲ ወይ ዕንወት ደስ ከም ዝብሎም ኢና ንርኢ ዘለና ንቐፅል they've blown the bridges in the north. They're going to stay in the incursion. They're going to stop the Russians pushing out. They've said they don't want to stay there and hold the ground. What they're trying to do is force President Putin to respond. Here is some of the action that's happening. We've got video footage of the Ukrainians actually operating in the Kursk region. And by embarrassing Putin, forcing him to bring battle-hardened troops, easing the pressure on the front line. So we can see there they've dug in. They're using mortars, for example, in this instance. እቲ ዕላማ ናቶም ንፑቲን ካብቲ ዘለዎ ቦታ ሰራዊት ኣውፅኡ ካብቲ ቅድመ ግንባራት ቀንዲ ኩናት ዝግበረሉ ዘሎ ካብ ወሲዱ ነቶም ዩክሬናውያን ገይሮሞ ዘለዉ መጥቃዕቲ ንዑ ንክከላኸል ክመፅኦም ኣብ ካልእ ቦታ ክዋግኦም እዩ ዝደሊ ዘለዉ ፑቲን ከናቱ ስትራቴጂ ኣለዎ ንሱ ድማ ኣገደስቲ ሰራዊት ሓይሊ ዘለዎም ሰራዊት ካብቲ ግንባራት ናይ ዩክሬን ወፂኦም ኣብ ካልእ ቃልዕ ከይዶም ኣለዉ ነቶም ኣብ ካልእ ከይዶም ዘሎ ብነፈርትን ብድሮናትን ዋግኦም ኣሎ ከምኡ ድማ ምክንያቱ ድፍዓት ስለዘይብሎም ቀሊል ንዑ ሰራዊት ካልኦት እውን ከንቀሳቅስ ክእል እዩ ዝያዳ ኣብቲ ጎይሉሉ ዘሎ ንዑ ክሰብር ነቲ ድፋዕ ነዊሕ ዓመታት ተዓጊቱ ዝነበረ ንዑ ክሰብር ዝፅዕር ዘሎ ሰራዊት ናይ ራሽያ ማለት እዩ They don't want to hold this ground long term. So how does Putin react to this? Yeah, that's the big question here. The first response to that, which we expected for the last couple of weeks, was that President Putin is Mr. Security. This is the first time Russia's been invaded since 1941. He'd be deeply embarrassed. He needs to deal with it. He knows he's got Ukraine battle-hardened troops in there, so pulling them in from Kaliningrad or Crimea. So ኩሉ ትዛረብዎ ዘለዉ እንታይ እዮም ዝብሉ ዘሎ ፑቲን ሲ ብስምዒት ከምዚ ንሶም ዝዛረብዎ ዘሎ ሲ በቃ መሬት ናይ ራሽያ ተተንኪፍ እዩ ስለዚ ድሕሪ ካልኣይ ኩናት ዓለም ሰራዊት ኣትይዎም ኢሉ ኩሉ ሰራዊቱ ነቲ ግንባራት ገዲፉ ኣብቲ ንሶም ደልይዎ ዘሎ ፓርቲ ክሳዕሳዕሎም እዮም ደልዩ ዘሎ ሓፊሩ ተዋሪድ እዩ ኖ ፑቲን ኢዝ ፕሪቲ ማች ኩል ኣሎ ካልእ ዲፕሎማሲ ይገብር ኣሎ ምስ ቻይና ይራኸብ ኣሎ ናብ ኣዘርቤጃን ከይዱ ነይሩ ናብ ካልእ ቦታታት ይኸይድ ኣሎ ካልኣይ ድማ መሬትኩም ተረጊፁ ኢሉ ኣብ ራሽያ ብዙሕ ሰብ ሰራዊት ክኾነሉ ዕድል ረኺብሎ እዩ ዝበሃል ዘሎ እዚ ኩሉ እቲ ዩክሬን ዝገበርዎ ኮምፕሊትሊ ጌጋ ስትራቴጂ ምዃኑ ዓበይቲ ሊቃውንቲ ነቲ ኩናት ብቐረባ ዝፈልጥዎ እዮም ዛረቡ ዘለዉ ስለዚ ዞ ፕሮፓጋንዳ ናይ ሚድያ ሳዕ ክንደይ ካብ ሓቂ ዝረሓቐ ምዃኑ ንክንፈልጥ ኢለ ደምፃልኩም ዘለኹ ጀስት እቲ ዝዛረብዎ በንፃሩ ምዃኑ
أما داتا جنتن كيف يبلو يتحكي مبزحت حسوت زاري دزي دما نتزرع بمنا رانا كابينا تحكي كانوا تصوز لنا نمبر زي بس حق زي بروباغندا غيرهم سبك عوريهم زفتنو كارتاتات عزهم كراباتات تقدينهم بالات تقدينهم سكرينات عبيت غيرهم نتسب خمزيهم زشكعوه It doesn't cut it. He really needs to move troops from the front line here and deal with it ruthlessly. And of course, that's probably what Ukraine wanted. That's not his only option, though. The other option, of course, that he has available is that Donbass is the main effort for him. He's now got up to 10,000 Ukrainian soldiers, probably battle-hardened, that are now fixed well away from the front line. He can largely leave that and deal with this in the south. And therefore, because Ukraine is limited in resources, he knows it's going to be potentially an easier job in the south and therefore deal with that later. In fact, some of the Kremlin messaging has been justifying why President Putin is not dealing with that now, but pushing here. The other spin-off, of course, is Exactly. زيادة زربات حكي كونتات ناي روسيا ناي بوتين حيالا سراويت أوتيخا أب حدك على مريت أن تمتيخا يو it's okay قصيلة ما تسكاين أبو مريت ناي روسيا نمملاس ناي ساعتات ناي قال ملاي اللي نعوق عندنا تعود كينات كمي جركات ودومبر نحدا دفاع نحدا جنبار كمي جركات سبراي كونت لذي أبتك عندك كينات جزء وسيد زلو نعون تسيرو نعون تدرعيم متخالو كل قالوا سلازي غلتك أسيلو دفاع سلازي كعاتولون قالوا زي قبرو زلو جينا دماغوني قواقو من دي زلو Ukraine is desperately short of manpower. It's done a mobilisation. More of the soldiers being brought in with limited training, conscripts, potentially not as robust on the front line. And we're hearing that they're not as robust and therefore potentially contributing to some of the advances that are being made. The one thing that's interesting as well, when Ukrainians made that incursion, we wondered about the fate of General Gerasimov, the leader of the Russian army, humiliation, blame somebody. If this is the main effort and this prevails, General Gerasimov is probably safe, at least for now. Do you think then, just briefly, that this was a mistake on the Ukrainian part, not the incursion in itself, but the fact that the messaging around it indicated their objectives? Would it have been better to have moved into that space and been ambiguous about what you wanted to do with it, to try and draw some of these troops, like you've been saying? I think that's the question that will linger for the next few days and weeks. I think when اجي حنساب تزقبرو جيجا يبلو حنساب تأزر أربعة جيجا يبلو حنساب قلمله بحفشة فشول زخونة استراتيجي كم زخونة يزري أنا نعود مشفان لمات ميديا أب عبيزة متى يزر كبزلو هجي نملا سابتك عندي شم قل الناس بحالزلو انتايو كجبر زخل اسكان اسمع بسي. Indian Prime Minister, would he talk about the war in Ukraine? Would he call for peace again? Well, he did. Modi spoke about the wars in Ukraine and Gaza. He said no problem can be solved on the battlefield. फ्रेंड यूक्रेन और पश्चिम एशिया में चल रहे संघर्ष हम सभी के लिए गहरी चिंता So بحفشة Prime Minister Modi كيدو نتكونتات كونتات بحيل كودا كم زي كلن نجارات أبطاولاك ما تخم زلون نسلام دما أب زبالة عدل زلو وي مدرخ زلو وي نتكونتات بسلام نخزاز زمان السوم لكن من تاي لو تكام تيغل أسكن ملا سابزون كلت ريبورت كباكم يبزي اسمعيمو. Operating behind Ukrainian lines, so it's all pretty flexible and pretty unclear and potentially dangerous. We were on an embed, so we weren't fully free to move around as we might have wanted. That's basically the only way to get there. Let's have a look at what we brought back from Suj yesterday. The windows of a Ukrainian. So زين ريز دلنا أبتي سراويتنا يوكرين أتي وزلو مريتنا روسيا يزي. Armored personnel carrier grant only a limited view. Empty streets and the occasional sound of shelling in the distance. You could be somewhere along the front lines in Ukraine, but this is Russia under Ukrainian control. We're on an embedded trip, which means that we will have Ukrainian army personnel with us throughout. We're not able to go in with our own vehicle and move freely, but for now that is pretty much the only way to get in and to get some idea of what's going on there, even if we only see part of the story. No one knows how many Russian civilians were left behind when Ukrainian forces crossed the border. Locals told us the town's Russian authorities simply got in their cars and fled. Those remaining have had no running water, no power, and crucially, no phone signal for 2 weeks now. Cut off from news and their families in the rest of Russia. Compared to many places in eastern Ukraine, it seems comparatively quiet, but the Ukrainian soldiers accompanying us are on edge. We were just trying to talk to some locals here in Suja, and there was a big shout from all the Ukrainian troops with us.
So እዚ ኣብቲ ቦታ ዝተረፉ ሰባት ሃደሙ ከም ዘለውን ዓበይቲ ሰባት ኣብቲ ዓውደ ኩናት እንታይ ከም ዝመስል ናይ ብሓቂ ኤውሮጳውያን ኣብ ከምዚ ደረጃ ክትሪኦም ከለኻ ናይ ብሓቂ ዝሕዝን እዩ ነዚ ጉዳይ እዚ ብሰላም ክፈትሕዎ ዘይምኽኣሎም ዩክሬን ኮምፕሊት ዓንዩ ሕጂ ድማ ናብ ራሽያ ክሰግር ይፍትን ኣሎ እቲ ዕንወት ማለት እዩ ይውሓድ ይኽፋእ ፑቲን 2-3 ግዜ ፃውዒት ናይ ሰላም ገይሩ ኣሎ ንሰላም ድማ ኣፍ ደጊኡ ክፉት ምዃኑ ነጊሩ ኣሎ እንታይ ጠለባት ናቱ ካልእ ኣርእስቲ እዩ ኣብ ጣውላ ምስበፃሕካ እዚ ነትን ክትብል ትኽእል ኢኻ ብፍፁም እቲ ምዕራባዊ ዓለም ኤውሮፓን ኣሜሪካን ግን ነቲ ሰላም ዝበሃል ቃል ክጥቀመላ ይደልኒ ዘሎ ክንስዕር ኣለና ጥራይ ዝብል ዘሎ ዝሰዓር ዘሎ ድማ ንሱ እዩ ስለዚ ናይ ብሓቂ ዘሕዝን ኩነታት ኢና ንርኢ ዘለና ንመለስ ኣብታ ሪፖርት ናይ ናሬንድሮ ሞዲ እንታይ ክገብር ክእልቲ ኦል ኣይስ ኦን ሂም እዮም ዝብሉ ኩሉ ዳርጋ ዝዓበየ ንክልቲኦም ወገናት ክቐርቦም ዝኽእል ህንዲ ናይ ህንዲ መራሒ ወይ ህንድያ ስለዚ ህንዲ እንታይ ተራ ክፃወት ትኽእል ነዚ ኩነታት እዛ ምትህድዳእ ወይ እውን ገለ ነገር ንምቕያር ምክንያቱ ንቻይና ስለ ዘይፈትዋ ናይ ቻይና ተበግሶ ይቅበልዎን እዮም ህንዲ ግን ሓደ ዓብይ ማእከላይ ቦታ ስለ ዘለዋ ምና ኮንዶኾን ገለ ትገብር ትኾን ዝብል ርዲት ኣሎ Positioning itself as an assertive force in the global order, a force that doesn't want to fit in blocks but rather be a shapeshifter. And we see a hint of that here in a candid discussion with the foreign ministers of US and Germany. Why should it be a problem? If I'm smart enough to have multiple options, you should be admiring me. You shouldn't be criticizing me. And I think it's very important to ሚኒስትሪ ጉዳያት ወፃኢ ናይ ህንዲ ሓደ ካብቶም ብሪሊየንት ዲፕሎማት ናይ ዓለምና እዩ ጃይሸከር እዩ ዝበሃል መስለኒ ሰው እንታይ እዮም ዝብልዎ ስለምንታይ ኢኹም ንስኹም ኣብ ክልቲኡ ብያቲ ክትበልዑ ትፍትኑ ዘለኹም ኢሎም ሓቲቶም ኣብ ሓደ ኮንፈረንስ ኣምፂርኩም ነይረ እዛ ሰግመንት እዚኣ እንታይ ፀገምኩም ኣነ ምስ ክልቲኡ ወገናት ምስ ኩሎም ሓይልታት ተረዳድየ ክኸይድ ዝኽእል እንተኮይነ ክትነቕፉኑ ዘይኮነ ዘለኩም ካባይ ክትመሃሩ እዩ ዘለኩም ኢሎም ቃል ብቓላ ስምዕዎ ንክልቲኡ ሓይልታት እንድሕሪ ሒዘ ዝኸይድ ኮይነ ካባይ ክትመሃሩ እዩ ዝግባኣኩም ኣይኮንኩም ክትነቕሑ ዝግባኣኩም ኢልዎ A force that doesn't want to fit in blocks but rather be a shapeshifter. And we see a hint of that here in a candid discussion with the foreign ministers of US and Germany. Why should it be a problem? If I'm smart enough to have multiple options, you should be admiring me. You shouldn't be criticizing me. And I think it's very important today not to reduce the entire complexity of our world into very sweeping propositions. I think that era is today. ብሓቂ ሓደ ካብቶም ብሪሊየንት ዲፕሎማትስ እዩ ነይሮም ድማ ብተደጋጋሚ ፀገምኩም ፀገም ናይ ዓለም ጌርኩም ክሸጡልና ይትፈቱን ኢሎም ፀገም ኣለና ንሕና ኣብ ከባቢና ውጋ ኣሎ ኣብ ማእከላይ ምብራቅ ዘሎ ውጋ ኣሎ ኣብ ኤስያ ምስ ፓኪስታን ክንደይ ናይ ግብረ ሽበራን ፀገማት ኣለና እዚ ጉዳይ እዚ ተዛሪብኩምን ሓሲብኩምን ኣይትፈልጡን ኢኹም ፈርስት ታይም ኣብ መሬትኩም ኣብ ኮንቲነንት ናትኩም ውግ ምስ ኣጋጠመ ግን ዓለም ሙሉእ ብዛዕባ ክዛረብን ዓለም ሙሉእ ኣብቲ ጉዳይ ናትኩም ኢዱ ክእቱ ኢኹም ትደልዩ ዘለኹም ስለዚ ክትምዕብሉ ኣለኩም ኢሎም ክትጉብዙ ኣለኩም ኢሎም get rid of this mindset ኢሎም እዚኣ ተሓሳስባ ፀገም ናይ ኤውሮጳ ናይ ዓለም ፀገም ናይ ዓለም ፀገም ግን ናይ ኤውሮጳ ፀገም ዘይኮነ ጌርኩም ትርእይዎ ዘለኹም ዘበኑ ሓሊፉ እዩ ኢሉ ጉዳይኩም እዩ ዩክሬን ምስ ራሽያ ጉዳይ ናይ ኤውሮጳ እዩ ስለዚ ጉዳይኩም በዓልኩም ፍትሑ ኣብ ናትኩም ዘእተኹሞ ናይ ምትልላኽ ንዓና ኢትኹም ቁጠባና ከነበላሽ ኣይነፍቅድን ኢና ኢልዎ ስለዚ ንነፍሱ ወከፍ ፀገም ምስ መን ኢኻ ምስ ቻይና ዲኻ ምስ ራሽያ ዲኻ ገለ እናበልካ ንሰብ ኣብ ምቁንፃብ ክተርፍ ዘለዎ እዩ ዓለምና ኮምፕሊኬትድ እያ ብዙሕ ረብሓታትን ብዙሕ ሽርክነታትን እዩ ዘለዋ በቢ ዝመስለና ድማ ተኸባቢርና እንተኸድና እቲ ዝበለፀ እዩ እዚ ነገራት ኣናኢስካ ወይ እውን ኣብ ሓደ ንእሽተይ ፀቢብ ነገር ኣውሪድካ ነዚ ግበር ዝበሃል ግዜኡ ግን ከም ዝሓለፈ እዩ ፅቡቅ ገይሩ ዘስምዖም ዘሎ behind us. Given all of that, you might wonder why Indian Prime Minister is eventually visiting Ukraine to meet its President Zelensky. Is it merely to appease the West or a response to Zelensky's scathing remarks when Modi met Putin on the same day that a Russian missile hit a children's hospital? Zelensky called the meeting with Putin a huge disappointment and a devastating blow to peace efforts. The question now is whether Modi's visit to Kiev will be able to repair some of the damage done by his visit to Moscow. DW correspondent Sonia Falnica is in Kyiv and she spoke እንታይ እስከለታ ጋዜጠኛ ሰሚዕኩም ኣለኹም ናሬንድሮ ሞዲ ናብ ራሽያ ዝገሸሉ መዓልቲ ሆስፒታል ናይ ቆልዑ ተሃሪሙ ስለዚ ናይ ብሓቂ ዝሕዝን ኣጋጣሚ እዩ ስለዚ ንሱ ናብ ህንዲ ክገይሽ ከሎ ነቲ ሆስፒታል ህረምዎ ኢሉ ገይሽ ማለት እዩ ከመይ ገይሩ ይክፈልጦ ንሱ ልክዕ ከም ካልኦት ሃገራት ናብ ኣሜሪካ ክኸይድ ከሎ ናብ ኣሜሪካ ከይዱ ነይሩ ኣብ ኮንግረስ ናይ ኣሜሪካ ተዛሪቡ ነይሩ ፑቲን ኣይተዛረበን ወይ ራሽያ ኣይነቐፉን ስለምንታይ ህንዲ ናብዚ ትኸይዳላ ኣይበልውን ዝለዓለ ካብ ራሽያ ትኸስብ ዘላ ሃገር ህንዲ ምዃነ ፈልጥዮም ኦፍኮርስ ንህንዲ ንራሽያ እውን ትጠቕማ ኣላ ምክንያቱ ነዳዲ ዝገዛልካ ኣብዚ እዋን እዚ ቀሊል ኣይኮነን ምስቲ ኩሉ ገዳ ኤውሮጳን ኣሜሪካን ህንዲ ሸሞ ዘለዎ ብልዕሊ ራሽያ ማለት እዩ ግን ህንዲ
ናበይ ትኸይድ ራሻ ይትዛረብን እያ ናፃ ዝኾነት ሃገር ስለ ዝኾነት ህንድ ናብ ራሻ ክትከይድ ከላ ግን ኣሜሪካን ኤውሮፓን ምሕኒ ንብሉ ማለት እዩ ስለዚ እንታይ ማለት እዩ ንሳቶም ፍሉያት ምዃኖም ዝደለይዎሶም ካልኦት ሃገራት ኣብ ጎኖም ጥራይ ክኾና እሞ ንፀላእቶም ምስኦም ኮይኖም ክሃርሞ በይኖም ክሃርሙ ይክእሉን እዮም በይኖም ከትክሙ ይክእሉን እዮም ይርእይዎ ኣለዉ ኣብ ዓውደ ኩናት እኳ ኣትዮም ኣለዉ በይኖም ኣይከኣልዎምን ኣለዉ ንራሻ ስለዚ እንታይ ገብሩ እዮም ኩሉ ዓለም ዘራይናቶም ክኸውን ልክዕ ከምቲ ካልኣይ ኩናት ዓለም ሰለስተ ሃገራት ኣንጻር ምሉእ ዓለም ኣላይት ፓወርስ ክበሃል ከሎ ኩሉ ሰብ እዩ ዝሕግዞም ነይሩ ወላቶም ናይ ዓዲ እንግሊዝ ግዛኣታት ዝነበሩ ናይ ፈረንሳይ ግዛኣታት ዝነበሩ ኣፍሪካውያን መዓት እዮም ነይሮም ሰራዊት ስለዚ ኩላቶም ተኣኪቦም እዮም ምስ ጀርመኒ ነርቱ ቀንዲ ናዚ ዝበሃል ዝነበረ ሓይሊ ንሱ ጥልያን ቱ ሳም ኤክስተንት ንእሽተይ ፓወር ነይርዎ ከምኡውን ኣነ ሳልሳይ እውን ነይርዎም እዞም ሰለስተ እዚኣቶም ኣንጻር ኩሉ ኣሜሪካ ሙሉእ ኤውሮፓ ገለመለ ኩላቶም እጃኻ ልክዕ 26-27 ሃገራት ኣብ ኔቶ ዘለዋ ተደሚረን ኩሉ ኣፅዋራተንን ኩሉ ገንዘበንን ገለመለን ንዩክሬን ይህባ ኣለዋ ኣብ እቲ ኩነታት ድማ ወላ ሓንቲ ለውጢ ከምፃይ ካለ ንሪኦ ዘለና ይወጥቁ እዮም ዘለዉ about Modi's visit to Ukraine with Alina Tritsenko from the Ukrainian National Institute for Strategic Studies. Indian Prime Minister Narendra Modi is set to visit Ukraine. What do you think is the purpose of this visit and what are your expectations, maybe even hopes from it? It is quite important for India and for Prime Minister Modi now to balance its relations and its image and reputation in this context of Russian-Ukrainian war because of the recent visit of Prime Minister Modi to Moscow, which was successful in terms of Russian-Indian bilateral relations. But unfortunately on that day, a huge missile attack was launched against So exactly ኣብታ መዓልቲ እትያ ሚሳይል ኣታክ ኣብ ሆስፒታል ናይ ህፃናት ሜይ ብሳቶም ተኪሶም ምኾኑ ክእሉ እዮም ራሻ ተቀዳዲሞም ከም እዮም ኢሎም ኣብ ቭላድሚር ፑቲን ሓደ ዓብ ጋሻ ኣብ ዝፅበየሉ ዘሎ ኣብ ናይ ህፃናት ሆስፒታል ሚሳይል ዝትክስሉ ምክንያት ክህሉ ይክእልኒ ኣሚን ሎጂክ ዝበሃል ነገር ኣሎ መን ነቲ ኩነታት እቲ ክፅይቆ ዝደሊ ፀላኢኻ ክፅይቆ ዝደሊ መርኣና ሓሰብካ ከለኻ ኣብ ግራትካ ሓዊ ትትኩስን ኢኻ ወይ እውን ኣብ ንፀላኢኻ ገለ ትገብር ኢኻ ኣብቲ መዓልቲ እቲ ነገራት ህድእ ክብለልካ ኢኻ ትደሊ ፎከስ ሞር ኣብቲ ንስኻ ቢዝነስ ትገብሮ ዘለካ ክኾነልካ ስለ ትደሊ መንግን ክገብር ይኽእል ናትካ ፀላኢ ኣብታ መዓልቲ እትያ እታ እስኻ ትገብሮ ዘለካ ውራይ ክትፅየቀሉ ትኽእል ዘበለ ንሞስኮ ክሃርመካ ይኽእል ዶ እያ ኣይከኣለን ዓቕሚ የብሉን እንታይ ገይሩ ሆስፒታል ላቱ በዓል ሃሪሙ እስኻ ሃሪምካ ኣሎ ኢሉ ክበክ ክእል እዩ ሚድያኻ ምስ ስለ ዝኾነ ንዑ ክደግም ክእል እዩ ስለዚ ኣጋይን ሚድያ ናይ ራሽያ ተቀዳዲሙ ከም ኢሉ ኣብቲ ዋንቲ ነዚ ክንገብር ድሌት ከም ዘይብልና ንሳቶም ግን እንታይ ይብሉ ኣለዉ ናይ ብሓቂ ዝሕዝን እዩ ሕጂ እንታይ እዞም ዩክሬን ከምዚ ዓብ ቦታ ዘለዎም ኮይኖም ህንድሲ ናይ ብሓቂ ሽማ ይበላሾ ኣሎ እታ ኮይና ሽማ ትበላሾ ረብሓናታ ሽርክነታ ንክትዕዝዝ ናብ ራሽያ ትኸይድ ናብ ኣሜሪካ ትኸይድ ናብ ካልእ ሃገራት ትኸይድ ረብሓ እዩ እዚ ዓለም ናይ ረብሓ እያ ዲፕሎማሲ ድማ ኣገዳሲ እዩ ዋላ እውን ንዓኹም ተዘይፈተወትኩም ሰላም ንምምፃእ ኣብ ኩለን ሃገራት ኢኻ ትበፅሕ ዘለካ ኣይ ቲንክ እቲ ኩነታት ናይ ዩክሬን ስለ ዘሻደንዎም በቃ ከምዚ ናይ ዓለምና ሱፐር ፓወርስ ኮይኖም እዮም ዛረቡ Ukraine in Kiev against a children's hospital, that was an event, a tragic event that was criticized a lot. How can Prime Minister Modi talk to someone who launches missiles against children's hospital? So it is quite important for him now to balance that criticism and to prove that India is neutral genuinely and is ready to speak to both sides of the conflict, both Russia and Ukraine. And India is not trying to become more pro-Russian, so to speak, or pro-Ukrainian. This is India that is trying to prove its neutrality. And also, since the visit combines two countries, Poland and Ukraine, this is sort of also a symptom of the changing Indian foreign policy that India is now opening Europe to itself and opens India to Europe, plus the current openings of new embassies in the Baltics. This is also a symptom of this changing and re-evaluation of its foreign policy. And how do you think Ukraine is viewing this visit? What do you think the Ukrainian government's expectations are from India, from this visit, from Modi? Well, the visit itself is extremely important. Some of the experts and my colleagues call it a historic visit, which it is, because this is the first visit of an Indian prime minister in the history of the bilateral relations. We used to have some visits of Indian presidents, but when it comes to the prime minister, who is the leader of the government and the leader of the state, as a matter of fact, so this is crucial. I do not have radical expectations or hopes, because I believe that India's rhetoric would be confined and refined also. It is important for Ukraine because India, which presents itself as a voice of the global south, as a leader of the global south, is viewed as a gate to those regions for Ukraine. And India
So ካብቲ ብዙሕ ዝበለቶ ሓደ ታሪኻዊ መገሻ እዩ ምክንያቱ ንመጀመርያ ግዜ እዩ ፕራይም ሚኒስተር ናይ ህንዲ ናብ ዩክሬን ዝመፅእ ዘሎ ካልኦት ዲፕሎማት መፅኦም ፈልጥዮም ግን መራሒ ናይቲ ሃገር ፕራይም ሚኒስተር እዩ ንሱ ድማ ንመጀመርያ ዝመፅእ ዘሎ ካልኣይ ድማ ብዛዕባ ትፅቢታት ንሱ ካብ ዩክሬን ካብ እንታይ ክፅበ ትኽእል ንዝብል ዓብ ነገር ትፅቢት ክግበር ኣይክእልን እዩ ግን ከም ሓንቲ ናይ ግሎባል ሳውት ዝበሃል ናይቶም ዝምዕብሉ ዘለዉ ሃገራት ከምኡ ድማ ኣካል ናይቲ ብሪክስ ዝበሃል ሃገር ኣብ ዩክሬን ክገይሽ ከሎ ኣገዳስነት ኣለዎ ምናልባት ኣብዚ ዝመፅእ ዘሎ ናይ ዘተ ሰላም ግዜ ግድን ክህሉ ስለ ዝኽእል ብፍላይ ዶናልድ ትራምፕ ተተመሪፁ እቲ ኩነታት ብገለ መንገዲ ክዓልብ ስለ ዘሎ ናይ ህንዲ ኣገዳስነት ክህሉ ክእል እዩ ምክንያቱ ንክልቲኡ ወገን ክትዛረብ ትኽእል ዓባይ ሃገር ስለ ዝኾነ ነቲ ኩነታት ናብ ጣውላ ንምምፃእ ቀሊል ክኸውን ኣይኮነን ግን ካብኡ ናብኡ ህንዲ ምናልባት ዓብ ተራ ክፃወት ትኽእል እያ ከምኡ እውን ትርኪ እውን ኣላ ከምኡ ቅድሚ ሕጂ ዝፈተነት ማለት እዩ ኣለዉ ምስ ክልቲኦም ወገናት ዝዛረቡ ዘለዉ ንሳቶም እዮም ነቲ ኩነታት ክገብሩ ዝኽእሉ ቻይና ምስ ኤውሮጳ ፅቡቅ ስለዘየለዉ ንቻይና ኣሜሪካ ድማ እቲ ክረዲት ናይቲ ሰላም ቻይና ክትወስዶ ስለዘይደልዩ ብፍፁም ኣየፍቅዱን እዮም ናይ ቻይና ሓሳባት ኩሉ ኣብ ከሎ እዮም ዝጉሕፍዎ ስለምንታይ ቻይና ተቐባልነት ብዓለም ደረጃ ክብሪ ክወሃባ ኣይደልዩን እዮም በፍንጫ እያ ትረኽቦ ዘላ ብቅልፅማ እያ ትረኽቦ ዘላ ቻይና እምበር ኣሜሪካ ኩሉ ግዜ ናይ ቻይና ጉዳይ ክፅያቅ ጥራይ እዮም ዝደልዩ ሽም ናይ ቻይና ቁጠባ ናይ ቻይና ፖለቲካ ናይ ቻይና ኩሉ ብሕማቅ ጥራይ ክጥቀስ ኣብ ሚድያ እዮም ዝደልዩ ዋይ ድማ ቻይና ከም ዝወዲቓ ገለ ናይ ኣሜሪካ ቁጠባ ብ0.5% ወሲኹ ክበሃል ከሎ ዋው ብጣዕሚ ፅቡቅ ይብሉ ናይ ቻይና ቁጠባ ብ4.5 ወሲኹ ክበሃል ከሎ ዲክላይን ቁጠባ ናይ ቻይና የንቆልቁል ኣሎ ናይ ብሓቂ እኮ እዮም ነቲ ቁፅሪ 4 ካብ 2 ይዓቢ ብቀዳማይሲ ናይ ዓዲ እንግሊዝ ሚድያ እዩ ሓደ ጋዜጠኛ እዩ ሓደ ጋዜጣ እንታይ ኢሉ ፅሒፍ እስከ ቁጠባ ናይ እንግሊዝ ረባስት ወይ እውን ብሕይል ዝበለ ካብቲ ወዲቕዎ ዘሎ ክትንስእ ጀሚሩ ኣሎ ብክንደይ እስከ ተንስዩ 0.5% ተመሳሳሊ ሚድያ ከመዓልታዊ እንታይ ዝብል ቁጠባ ናይ ቻይና ይስበር ኣሎ ይብል ብ4.7% ንዝዓቢ ዘሎ ቁጠባ እሞ ከዓ 19 ትሪልዮን ዝትመን ቁጠባ ኣብ 19 ትሪልዮን ዘሎ ብ4.ገለ ዝዓቢ ዘሎ ቁጠባ ንዑ ይመውት ኣሎ እዮም ክብሉ ዝውዕሉ ዘሎ ነቲ ናቶም ብ0.5 2 ትሪልዮን ዲ ዋላ ገለ ዝኸውን ቁጠባ ግን ብሓይሊ ይትንስእ ኣሎ እንታይ ማለት እዩ ክሳዕ ክንደይ ንፀሊም ፃዕዳ ንፃዕዳ ፀሊም ክብሉ እቶም ሚድያታት ከምኡ ገይሮም ድማ ንሰብ ክእምኑ ከም ዝኽእሉ ተስዋይ ብዛዕባ ቻይና ኣብዚ ሚድያ እንተሪኢኹም ሜንስትሪም ሚድያ ቢቢሲ ሲኤንኤን ኩላቶም ቁጠባ ቻይና ይወድቕ ኣሎ ሪል ስቴት ኮላፕስ ይገብር ኣሎ ኩሉ ሓሶት እዩ ብሓቂ ቁጠባ ናይ ቻይና ሪኢንቨንት ገይሩ ነብሱ ናብ ዝበለፀ መድረክ ዝኸዩ ዘሎ ቁጠባ እዩ ሓንቲ ብዚያ ክበኩም እየ ምናልባት ከም መዛዘመ ክትኮነና ትፈለ Well, I'm from Massachusetts, Boston. It's a city, yeah, the capital of the state, the capital of Massachusetts. That's right, yeah, my call sign, +9, Boston. Yeah, it's where I'm from, so I said, why not? I'll go with it. Yeah, the guys get a laugh out of it. They get a kick out of it, yeah. Well, we were sitting down and trying to figure out what my passive noise should be. And እዚ ትሪእዎ ዘለኹም ሰብ ኣሜሪካዊ ኣብ ቦስተን ማሳቹሴትስ ትበሃል ኣብ ቦስተን ተወሊዱ ዝዓበየ ኣሜሪካዊ ወታደር ዝነበረ ሎሚ ኸ ገዲፉ ንኣሜሪካ ወታደር ናይ ራሽያ ኮይኑ ኣንጻር ዩክሬን ዝዋጋእ ዘሎ እዩ ዘገርም እዩ ብዙሕ ሰብ ቫይራል ኮይኑ ነይሩ እቲ መልእኽቲ ናቱ ስለምንታይ ከምኦም ዝገበረ ድማ እዩ one of them said, oh, you're from Boston, it should be Boston. I was like, okay, no, I like it. Yeah, so like I said, I'm from Boston, Massachusetts, and I served 10 years in the U.S. Air Force, some years in the Massachusetts Air National Guard, and I did 2 years as a city councilor. And when I got involved in politics, I zoomed out into the international level of politics, and you really kind of stop and pause and think about what's going on here, and you feel like you have to do something about it. So I came in January, I spent some time in Moscow, then I came to Donetsk. I was in contact with some of the folks in Pyatnashka, the International Brigade in Donetsk, and I served there for 3 months. And then after that, I had some friends that went on to serve with the Ministry of Defense, the 137th Brigade, where we're here. And they said, well, come on, it's great. And so I decided to join them, and here we are. You said good skill, I didn't say it. So ከም ትሪእዎ ዘለኹም ኣሜሪካዊ እዚ ን10 ዓመት ኣብ ኤርፎርስ ናይ ኣሜሪካ ወታደር ዝነበረ ኣብ ፖለቲካ ናይቲ ስቴት ናይ ማሳቹሴትስ እውን ዝተሳተፈ ነቲ ኩነታት ድማ ዝርዳእ መንእሰይ ኩሉ ኩነታት ኣካይዳ ናይ ኣሜሪካ ምስ ረኣየ እዚ ነገር እዚ ገለ ነገር ክኸውን ኣሎ ኣካይዳ ናይቲ ብፍላይ እቲ ሚሊታሪ ኢንዱስትሪያል ኮምፕሌክስ እቲ ካብ ፅምእ ናይ ውግእ ዘለዎ ካምፓኒታት ናይ ኣሜሪካ ዝገብርዎ ዘለዎ ዕንወት ኣብ ዓለም ከምኡ ድማ ዕንወት ነቲ ቁጠባ ናይ ኣሜሪካ ስለ ዝርድኦም ዘሎ ብዙሓት ኣሜሪካውያን ኣንጻሩ እዮም ዘለዉ ንኣብነት ኣብ ናይ ራሽያ ሚድያ እንድሕር ከይድኩም ብእንግሊሽ ዘሎ ኣሜሪካውያን እዮም ብዙሓት ኣብሰርሑ
ጠቕላላ ንኣሜሪካ ዜግነቶም ጉሒፎም ናይ ራሽያ ዜግነት ዝወሰዱ ሕጂ እውን ዕድመ ተገይሩሎም ኣሎ ብቭላድሚር ፑቲን እቶም ንናይ ኣሜሪካን ኤውሮጳን ኣካይዳ ትፀልኡ ዌልካም ኢልዎም ኣሎ ንኤውሮጳውያን ኣሜሪካውያን ማለት እዩ ስለዚ እንታይ ማለት እዩ ብዙሓት ሰባት ነቲ ናይ ቭላድሚር ፑቲን ኣካይዳ ነተሓሳስባን ይድግፉ እዮም ዓበይቲ ስኮላርስ ከይተረፉ ዓበይቲ ቢልዮነራት ናይ ቭላድሚር ፑቲን ኣካይዳ ዝድግፉ ኣብ ኣሜሪካ ሚድያ ኣለዉ ፕሮ ፑቲን ወላ ደገፍቲ ፑቲን ኣበሉ ይፀርፍዎም ግን ሪትወርዲ ወላ ቭላድሚር ፑቲን ወላ ዶናልድ ትራምፕ ከኸመይ ዝብል ኣነ ሪስፔክት ናይ ቭላድሚር ፑቲን ንሃገሩ ንረብሓ ናይ ሃገሩ ለይቲ መዓልትን ዝጣፋእ ዘሎ እዩ እንተኾነ ንኣሜሪካ ከጥፋእ መደብ የብሉን እዩ ዝብል ንሕና ኢና ኣብ ሽግር ንእቱ ዘለና ነገራት እምበር ሕጂ ስምዕዎ ከመይ ዝብል እዚ እውን ኣብዚ No, I had training. I had academic training. I was a E6. It's a tech sergeant. My job was air-based defense. It's military, police, security forces. We deal with things like drones and other things, other problems, internal, external. And yeah, I've definitely been able to apply some of those skills, leadership skills as well here. Yeah, well, I mean, look, I've heard that question come up a lot, and what I say to that is the United States and Russia are not at war. The United States has done things that are very provocative, very bad. It's been involved in other people's politics, other nations' interests, and it should not be doing that. I always say, and Sergei Lavrov said this a couple of weeks ago, I think that the country is ran by different people than the people that live in the country and feel a different way. I think So እንታይ ዝብል ዘሎ ኣነ ብናተይ መረዳእታ ኣሜሪካን ራሽያን ኣብ ውግእ ኣለዋን ሓንቲ ኣነ ዝርዳእኒ ግን ኣሜሪካ ኣብዘይ ጉዳያ ኣብዘይ ኩነታታ ንብዙሕ ሰብ ትርብሽ ከም ዘላን ትብዝብዝ ከም ዘላን ይርዳእኒ ኣሎ እዚ ኸ ጌጋዩ ሕማቕ እዩ ይብል ኣሎ ኣሜሪካ ናብ ካልኦት ኣብ ጉዳይ ናይ ካልኦት ሃገራት ኣትያ ኣብ ጉዳይ ናይ ካልኦት ሃገራት ኣትያ ብዙሕ ፀገምን ብዙሕ ምንቅስቃስን ብዙሕ ሽግርን ከም ትፈጥር ዘላ ኣብ ገለ ኢንተርቪው ናቱ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ራሽያ ሰርጌይ ላቭሮቭ ኢልዎ ነይሩ ኣሜሪካ በቶም ኣብ ኩርሲ ትሪእዎም ዘለዎም ሰባት ኣይኮኑ ትመሓደር ዘላ ካልኦት ሰባት ሰብ ዘይፈልጦም ግብሪ እከይ ዝኾኑ እዮም ዘመሓድርዋ ዘለዉ ኢሉ ነይሩ ሓቂ ድማ ኢሉ ምክንያቱ እቶም ፖለቲከኛታት ኣብ ኣሜሪካ ዘለዉ ኣብ ክንዲ ናይ ህዝቦም ነገር ኣብ ክንዲ ናይቲ መናብሮ ናይ ህዝቢ ንምዕራይ ዝገብርዎ ኩሉ ነገር ከምዚ ኣብዚ ዘርእየኩም ፀናሕኩ ብጀካ ኩናት ካልእ ሰላም ክህሉ ካልእ ረብሓ ክህሉ ዘየገድሶም ሰባት ከም ዘለዉ እዩ ዝነግር ዘሎ it's important for, I mean, we've got an election coming up in the United States. I think it's important for people to just do their own research and kind of read about things from independent news outlets and understand what's really going on here. Understand that this started back in 2014 with our politicians coming down here and saying all sorts of different things and making all sorts of different promises. And this doesn't represent the true interests of the American people. It's not, what benefit is it for the United States to have multi-million-dollar tanks rolling down here trying to kill people, missiles firing at a beach of innocent people. Yeah, እቲ ዝብለ ዘሎ ድማ I hope እዚ ዝመፅ ዘሎ ምርጫ ገለ ለውጢ የምፅእ ይኸውን ምክንያቱ እቲ ህዝቢ ኣሜሪካ ዝደልዮ ኣይኮነ እዚ ኣካይዳ ኣብ ዩክሬን ናብ ራሽያ ንሪኦ ዘለና እዩ ዝብል ዘሎ እቲ ኣፅዋራት ናይ ኣሜሪካ ኣብዚ ክንደይ ዕንወት እዩ ዝፍፅም ዘሎ መን ይደልዮ እዚ ዕንወት እዚ ስለዚ እቲ ህዝቢ ካብቲ ፕሮፓጋንዳ ናይ ሚድያ ወይ ሜይንስትሪም ሚድያ ወፅዩ ባዕሉ ናቱ ሪሰርች ገይሩ ትክክለኛ ሓበሬታ ወሲዱ ዘድሊ ግብረ መልሲ ክኽእል ኣሎ እንተዘየለ እቲ ንሪኦ ዘለና ናይ ኣሜሪካ ኣፅዋር ሓደገኛ ዝኾነ ስምብራት እዩ ዝገድፍ ዘሎ ሲቪላውያን ሰባት ይቐትል ኣሎ ከተማታት ይዕኑ ኣሎ ተተቕርፂ ይዕኑ ኣሎ ስለዚ እዚ ሓደ ነገር ክግበረሉ ይግባእ እዩ ዝብል ዘሎ What interest is that? F-16s, there's no interest to that. Our country's trillions of dollars in debt. Our country's collapsing. It's falling apart. And, it's just not, in my opinion, representative of the real interests of the American people. So when I hear that question, I don't consider myself a traitor. The United States and Russia aren't at war. And, in the future, I think that the people that caused this in my country should be held responsible for what they've done. And we can have some sort of friendship between Russia and the United States. Yeah, of course. I mean, I've worked downrange with these guys, like we say in the U.S. military on the front, and I absolutely trust them to have my back 100%. And I know for a fact that they trust me as well. And what I always tell people is, because this is a question that comes up in the U.S. military. It's about the people that you're with. It's about the people that you're serving with. Because this isn't, this is, to be realistic, this is a dangerous situation. We're all down here serving, we're doing our job. But what makes it or breaks it. So ብሓፈሻ እንታይ ዝብል ዘሎ it's very very difficult ሃማን ከመይ ጌርካ ኣብ ከምዚ ዓይነት ኩናት እዚ ግን ከም ንሪኦ ዘለና ኣነ ንዞም ሰባት ምሳይ ኣብ ጎነይ ዘለዉ ንዓታቶም እየ ዝርኢ እምነት ኣለኒ ኩሉ ግዜ ከምዚ ኣምንኑ እውን ይፈልጥ እየ እቲ ኩናት ኣነ ከዳዕ ወይ ጠላማ ኣይኮንኩን
ራሽያ ምስ ኣሜሪካ ይኮን ትዋጋ ዘላ እዚ ኩናት እዚ ካልእ ኩናት እዩ ኣሜሪካ ነቲ ጉልባት ተጠቂማ ትገብር ተኮይና ድማ ኣይቅበሎን እዩ ተሓሳብ ከም ዝብልኩም ስኳት ሪተር ዝበሃል ኮሜንቴተርስ ኮሎኔል ዳግላስ መግሬጎር ኩላቶም ኣሜሪካውያን እዮም ነቲ ናይ ኣሜሪካ ካይዳን ኮምፕሊትሊ እዮም ዝፅየንዎ ምስ ራሽያ ዘበኣስ ምክንያት ኣይነበረናን ባዓልና ናብ ኔቶ እናደፋፋና መፂና ኣብ ኣፍንጫ ራሽያ መፂና ኣፅዋራትና ንተክል ኣለና ኩሉ እዚ ዝግበር ዘሎ ውድቀት ናይ ፖለቲካ ናይ ኣሜሪካ 35 ትሪልዮን ዕዳ ዘለዋ ሃገር ሽግራ ክትፈትሕ ዝግባእ ተወሳኺ ዕዳ እናገበረት ግን ሃገር ንካልኦት ሃገራት ክትብዝብዝ ትውዕል ኣለና ብሎም ዝኸስዎ ዘለዉ ናይ ሆፕ ካብዚ ነገር ተማሂርና ናይ ዓለምና ካይዳ ፈሊጥና ትክክለኛ መንገዲ ክንሕዝ ተስፋ ገብር ፕሊዝ ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ናትኩም ሪቶናትኩም ሓሳብ ኣብ ኮሜንት ግደፉ ኣብ ትዊተር ድማ ፈለው ግበሩኒ ነዛ ድራር ፎር ኣፍሪካ እውን ፈለው ግበሩ መዝያ ለበዋ ክገጥፈኩም እየ ተሓንኩኑ እዚ ምክሪ እዚ ነቶም ቁጠባዊ ሂወትኩም ክትቅይሩ ንትደልዩ እዩ መጀመርያ ንገንዘብን ንቁጠባን ክንርድኦ ክንክእል ኣለና ምክንያቱ ኣብ ዘይርዳእና ኣብ ዘይንፈልጦ ክንዕወት ስለ ዘይንኽእል ካልኣይ ከምቶም ዕውታት ናይ ቁጠባ ናይ ገንዘብን ከምኣቶም ፈሊጥና ከምቲ ንሶም ኢንቨስት ገብርዎ ዘሎ ኣብቲ ሴክተር ንሶም ኢንቨስት ገብርዎ ዘሎ ክንገብር ኣለና ሳልሳይ ዕውታት ናይ ቁጠባ ጠጠዋ ይብሉን እዮም ይኣኽለና ይብሉን እዮም ንሕና ድማ ከምኣቶም ቀስ ኢልና ኣብ ሓደሽቲ ሴክተራትን ኣብቲ ናይ ቀደም ሴክተራትን ኢንቨስት እናገበርና ክንከይድ ኣለና ነዚ ኩሉ ክሕግዘኩም ዝኽእል ብፍልጠት ይኹን ብተግባር ኮርሳት ኣለና ኣብ ኩሉ መዳይና ሂወት ፈሊጥኩም ስጉምቲ ንክትወስዱ ድማ ክሕግዘኩም እዩ ተጠቐሙሉ ክብለኩም ይደሊ ቴንክ ዩ ቨሪ ማች